Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи аполитика азҵаарақәа, аекономикеи аенергетикатә усхки рпроблемақәа, аҳәынҭқарратә ҳәааҿы аҭагылазаашьа, ареспублика ашықәсбжазтәи аихшьаалақәа рзы Рауль Ҳаџьымба ипресс-конференциа. Зыԥсы ҭоу рсиаҿгьы иҟам, иҭахаз рсиаҿгьы иҟам. Аԥсны иазгәарҭеит хабарда ибжьаӡыз Жәларбжьаратәи рымш. Ашколтә форма ҳамҭас аҭаацәа рацәа рзы, аҵара аминистрра акциа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа апресс-конференциа мҩаԥигеит ажурналистцәа рзы. Атәыла Ахада ихишьаалеит ареспублика шықәсыбжактәи асоциал-економикатә ҿиара алҵшәақәа. Рҭак ҟаиҵеит хыԥхьаӡара рацәала азҵаарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иара изы иарку атема шыҟам, ажурналистцәа иахәҭоуп ҳәа иқәдыргылоу азҵаарақәа зегьы рҭак аҟаҵара дшазыхиоу. Ҳара ауаажәлар ирцәаҳҵәахуа акгьы ҳамаӡам ҳәа азгәеиҭеит атәыла Ахада. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара ахархәашьа дазааҭгыло, атәыла Ахада иҳәеит уи иабзоураны аҵарадырратәи ааӡарҭатәи хыбрақәа рыргылара ишацҵо. Иарбанзаалакгьы аргылара, иара асоциалтә программа иазку ашколқәа роума, асадикқәа роума, Урыстәылеи ҳара ҳаимадара аҟны иара апрограммақәа рҿы ирбан, урҭ рыҟаҵара аҳәынҭқарра иахәо ҳәа сгәы иаанагоит. Аргылара ишахәҭоу ала иаҿуп, аамҭа иалагӡаны иҟаҵатәыз зегьы аусқәа нагӡоуп. Шықәсыбжактәи аекономикатә ҟаҵарбақәа реихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит, адҵақәа шынагӡаз 80% инарыцны, ахатәы хашәала ишартәаз миллиард мааҭ инарыцны. Атәыла Ахада иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны русеицура амҽхак шарҭбаауа, уи шарҵабыргуа ааигәа Владимир Путини Рауль Ҳаџьымбеи Москватәи реиԥылара. Ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа аизҳара амҩа ҳақәуп. Агәрагьы згоит, Урыстәыла ишҳадгыло, ишҳацхраауа, аха ҳаргьы еилаҳкаароуп. Ацхыраара ианакәызаалакгьы есымшагьы иҟалаӡом. Ҳарҭгьы ҳнапқәа уаҩҵас аус аҳаруртә, ҳхы аус аҳаруртә еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгалароуп. Есымша даҽа џьоукы ҳрықәгәыӷуа ҳҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Иахьагьы иҳамоуп ацхыраара. Егьырҭ ашықәсқәа рыла еиҿурԥшыр, усҟан иҟаз ацхыраареи иахьыҟоу ацхыраареи еиԥшӡам. Усҟан иаланагалоз егьырҭ ашықәсқәа, 2010-тәи, 2014-тәи шықәсқәа рыҩныҵҟала иалагалеит 27 миллиард инареиҳаны. Уи ҩ-ганк рыла иаланагалон. Инвестпрограммеи акомплексный план иара убри аганахьала 13 миллиард раҟара аланагалеит. Егьирахь ацхыраара ауалафахәы азыҳәан иҳарҭоз абарҭ аструктурақәа рҭагылазаашьа еиӷьхарц ҳәа азыҳәан, иаланагалеит аа-миллиардки бжаки инарыцны. Иара аинвестпрограмма акомплексный план ҳәа изҿу иалагаанӡа, 2010-тәи ашықәсқәа раан иҳауит ԥшь-миллиардки бжаки. Абырҭ зегьы еицуҵар, иҟалоит 27 миллиарди бжаки рҟынӡа аԥара. Убысҟантәи аамҭа азыҳәан иара ҳара ҳбиуџьет амультипликативтә ҭагылазаашьа аиуртә изыҟамлац. Ҳбиуџьет ахьыҟац иҟан, аизҳара амоуӡеит. 15-тәи ашықәс инаркны, иахьа уажәраанӡа ҳарҭ иҳауит 13 миллиард 200 миллион инарыцны. Урҭ рҟынтәи 5 миллиардки 400 миллионки аинвестпрограмма ахьӡала. Егьирахь 7 миллиардки 700 миллиони нацҵаны иҳауит абарҭ ауалафахәқәа рзыҳәан. Иумбар залшаӡом абри хышықәса рыҩныҵҟа ауалафахәқәа рзыҳәан иҳауа шеизҳаз ала. Рызегь ашықәсқәа еилоуҵар, 2010-тәи ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа 40 миллиардк еиҳаны иҳауит. Иҟоуп даҽа хырхарҭак, апенсиақәа. 14-тәи ашықәсынӡа иҳауит 10 миллиардки 700 миллионки. 14-тәи ашықәс инаркны иахьа уажәраанӡа 12 миллиардк нацҵаны. Арагьы иумбар залшаӡом абарҭ атәанчаҩцәа ироуа хәыҷы-хәыҷла ашьҭыҵра ишаҿу. Иашоуп, уигьы азхаӡом. Еиҳаны иҳаур ҳҭахуп. Абарҭ ахырхарҭақәа аус шыруа убартә иҟоуп. Хымԥада, ари ҳҳәынҭқарра иахәо. Хымԥада, ари адагь ԥсыхәа ҳамаӡам макьана. Аха зегь раԥхьаӡа инаргылан, иаҭахуп ҳара ҳԥара, ҳара иҳарҳауа аԥара хәыҷы-хәыҷла аизҳара иалагарц азы. 5 миллиардки 400 миллион иҳауз хышықәса рыҩныҵҟала аинвестпрограмма иазоужьуп. Иунарбоит, ҳара ҳаҩныҵҟатәи абиуџьет ҭагылазаашьа ишеиҳаракхаз аинвестпрограмма аҟны иҳауа аҵкьыс. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит аконституциатә ԥсахрақәа шымҩаԥысуа, ԥшьышықәса ирылагӡаны ирылшаз, ирылымшаз, абанктә системаҿы ԥсахрақәас иҟоу, Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ ԥхьатәара ицаразы игәаанагара, Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхаҵара аус арҭбааразы аусурақәа шымҩаԥысуа, ареспублика аҩныҵҟа политикатә ҭагылазаашьа дшахәаԥшуа уҳәа убас азҵаарақәа жәпакы рҭак ҟаиҵеит атәыла ахада. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Леон Адлеиба, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ипресс-конференциа аҟынтә инарҭбаау анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Нанҳәа 30, адунеи аҿы хабарда ибжьаӡыз ргәаларшәара иамшны иԥхьаӡоуп. Ари амш азгәаҭара иалагеит Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилак аԥшьгарала. Ҳара ҳтәылазы ари иҷыдоу мшуп. Жәаҩыла ҳаибашьцәеи аҭынч уааԥсыреи хабарда ибжьаӡыз рахь иԥхьаӡоуп, урҭ рыԥсыбаҩқәа уажәраанӡагьы иԥшаам. Иахьа Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭаҵан, Аԥснытәи аибашьраҟны хабарда ибжьаӡыз зегьы ргәаларшәара аҳаҭыр азы. Ишәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз ргәалашәаразы шьыжьнаҵы Ахьӡ-аԥша апарк ахь ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба, анацәа рхеилак иалоу Аԥсны аиаша ахаҵаратә уахәама ахаҭарнакцәа, ауаажәларра. Абар ушьҭа 2010 шықәса раахижьҭеи абра Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ҳара ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭаҳҵоит хабарда ибжьаӡыз рыхьӡала. Хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара хацыркын, аибашьра ашьҭахьҵәҟьа уи еиԥш акомиссиа аԥҵан, аха еиҳараӡак алҵшәақәа аиуа иалагеит 2010 шықәса раахижьҭеи, 2011 шықәса ДНК аҳҭон, 2013 шықәсазы ааҩык хабарда ибжьаӡны иҟаз рхаҭарақәа шьақәыргылан. Уигьы насыԥуп аҭаацәарақәа рзы, ус уҳәар ауазар, избан акәзар, ҳара аԥсуаа рҿы иара ауаҩы иаҳасабалагьы, уаҩытәыҩсалагьы ари анышә данамадоу ауаҩы иаҳа даҽакала угәы ҟанаҵоит. Абри еиԥш аразҟы ԥыҭҩык измам ыҟоуп. Убарҭ раҳаҭыр азы, егьырҭ адунеиаҿы ибжьаӡыз раҳаҭыр азы иахьа абри амш азгәаҳҭоит. Ишьақәыргылоу асиа инақәыршәаны иахьатәи аамҭазы Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рхыԥхьаӡара 179-ҩык ыҟоуп, урҭ рахьтә 39-ҩык рхаҭара шьақәыргылоуп. Иазгәаҭатәуп асиа иану рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу аибашьцәа реиԥш аҭынч уааԥсырагь, егьа аамҭа царгьы урҭ рҭынхацәа рхьаа еиқәтәом, дара рызқәа аҭыԥаҿ иҟалаанӡа. 55 шықәса деиҳан иара, убыржә 80 шықәса ихыҵуеит шықәсык ашьҭахь. Ҳәарада, аибашьра иара аибашьра иазыҟаҵаз ҳәа аӡәыр дыҟазма, аха иара убас иҟаз уаҩын абри аибашьра идикылаӡомызт, абас аныҟала, гәыла-ԥсыла цәгьала игәы ԥжәаны, ихы ԥжәаны дыҟан, ииҳәозгьы заҳауадаз, ииуазгьы заҳауадаз, ус агәылацәа иҳамаз ақырҭқәа зегьы иаҳҿагылон, ҳаргьы иҳалшоз ала, иара илшоз ала убырҭ рыхшыҩ иҭеигалон, абри шәара ҳара шәааны шәҳақәлаз, ҳара ҳакәӡам шәара ишәықәлаз. Иахьагьы хабар ҳәагьы ыҟаӡам. Иара ицыргаз зегьы абри атыша инҭарыжьызшәа уаҳа аӡәгьы дыҟаӡам. Хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара иалагеит 1994 шықәса рзы, усҟан Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵан ибжьаӡыз рыԥшааразы аҳәынҭқарратә комиссиа. Иӡыз рхаҭара ашьақәыргыларазы Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи еилак Аԥсны имҩаԥнаго аусурақәа ирыбзоураны аҭаацәарақәа аӡәырҩы акыр шықәса зхабар рзымдыруаз рҭынхацәа рыԥсыбаҩқәа роуит. Аџьар Ҟаԥшь аԥхьа инаргылан, абри координаторс иҳамоуп ҳара, ҳара ҳаиҿцәажәоит, нас ҳара иаҳдыруа информациа дара ираҳҭоит, дара ирдыруа информациа арахь ирхынҳәны ҳарҭоит, иахьжу ауаа, ма аҭыԥқәа ҳдырбоит, нас убри аҭыԥ аҿы Аџьар Ҟаԥшь рыбзоурала аусуцәа Аргентинантәи иааганы аус руеит, иахьа уажәраанӡагьы иҵырхуеит, ирыцқьаны иҟаҵаны, нас иҭҵааны, нас агенетика аганахьалагьы абаҩқәа шьҭны, убри анализқәа ҟаҵаны, нас аҭак анҳарҭалак, убысҟаноуп ишаҳдыруа, абри иоуп абра ижу ҳәа. Аҳәынҭқаррагьы зегьы-зегьы ҳадгылоуп, ҳацхраауеит. Ус ажәларгьы информациа здыруа иаауеит, иҳацхраауеит. Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилак аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы мҽхакы ҭбаала ҳреспубликаҿы имҩаԥнаго аԥшаарақәеи аҭҵаарақәеи аринахысгьы ирыцҵахоит. Иҟоуп агәыӷра урҭ ирлыҵшәаны уажәраанӡагь хабарда ибжьаӡны иҟоу рхаҭарақәа шьақәыргылахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Хабарда ибжьаӡыз ргәаларшәара аҳаҭыр азы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз ирызкны игылоу аӡыжәырҭа афонтан хәыҷ ааигәара имҩаԥган акциа. Уаҟа еизаз иадыркит 200 цыра ацәашьқәа, урҭ ирылхны еиқәыршәан ажәа «Шәаҳгәалашәоит». Акциа еиҿыркааит аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы Аҟәатәи ақалақьтә еилаки Аԥснытәи анацәа рхеилак ахаҭарнакцәеи. Акциа убасгьы рхы аладырхәт Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хабарда ибжьаӡыз рҭынхацәеи Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь Жәларбжьаратәи аилак комиссиа аспециалистцәа, антропологцәеи ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи. 26 шықәса раԥхьа иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала Бедиа ақыҭан иаарласны иаартхоит амемориалтә комплекс. Уи аргыларазы аҳәынҭқарра иазоунажьит 3 700 000 мааҭ аԥара. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абыржәы ҳахьгылоу ақыҭа Бедиа уахьалало аҭыԥ аҿы, октиабр 26, 1998 шықәса рзы агәыԥ «Дед» иалаз ҳаҷкәынцәа 18-ҩык аӷацәа иҭадырхеит. 26 шықәса раԥхьа иҭахаз аҳаҷкәынцәа рыхьӡала абаҟа аартразы аусурақәа цоит. Бедиа ақыҭан амемориалтә комплекс иаҵанакуа адгьыл 1400 метра ԥшьыркца ыҟоуп, абаҟа аҳаракыра 3 метраки 60 сантиметри наӡоит, аҭбаара метраки 80 сантиметри. Излыху агранит акәзар, ахаҭабзиара ҳаракуп, 300-ҩык рыла ишьақәгылоуп. 18-ҩык иҭахаз аҷкәынцәа рыхьӡқәа абаҟаҿы ианылоит, хыхьтәи арымарахьтәи акәакьаҿы ҳаԥсуа бираҟ аҭыԥ азалхуп, иара убас бираҟ символс иамам аҿаҭыԥи хцәаҳәак рыла ишьақәгылоу ажәеинраала ирнылоит абаҟа. Апроект еиқәиршәеит архитектор қәыԥш Беслан Багаҭелиа. Аусурақәа мҩаԥнагоит аргыларатә усбарҭа МДД. Август мза 5 рзы ҳалагеит аргылара. Ара иҟаз апроект ала ашьҭахь асетка ограждение аанигин, ҳарҭ иаҳгәамԥхаӡеит. Уажәы иҟауҵозар иҟауҵароуп, аԥара иазоушьҭыз аспект ала, уи ари иазхаӡомызт ҳара, убри иазырханы аихатәы забор ҟаҳҵеит, абетон акәыршан абетон ҭаҳартәеит. Керамогранит ала иҟан, обычный плитка гранит акәын ишаҟаз, аха ҳарҭ агранит азаказ ҟаҳҵан, абас ҳаҿуп. Амемориалтә комплекс аргылара аҳәынҭқарра иазунажьит 3 700 000 мааҭ аԥара. Араҟа иҟалоит алашара, атәарҭақәа, иҭахаз аҷкәынцәа рыцыԥхьаӡа Италиантәи иааго аԥсаҵлақәа еиҭаҳахоит, абаҟа аԥхьаҵәҟьа ашәҭқәа. Иқәҵахоит Гәдоуҭатәи анаплакы иҭнажьуа ахаҳәцәа, иара убас иаанхаз адгьыл аҿы аҳаскьын иаҵәак аарыԥсахьеит. Бедиа ақыҭан мҽхакы ҭбаала абаҟа аргылара машәыршақә иҟамлаӡеит. Борис Ԥачлиа анапхгара ззиуаз агәыԥ «Дед» 38-ҩык аҷкәынцәа алан. Урҭ аибашьраан рыдҵа анагӡаразы ишнеиуаз, жьҭаарамзаз Очамчыра аӷа рымҩа икуеит, имхьаҵыр ада ԥсыхәа рмоуит. Агәыԥ иалан Бедиантәи 13-ҩык аҷкәынцәа. Бедиа, абыржәы ҳара ҳахьгылоу Бедиа аповорот аҿоуп. Абри ақыҭаҿы инхақәоз аҷкәынцәа ирацәан иалан иара агәыԥ аҿы. Абарҭ Гәдаа иақәшәеит. Гәдаантәи убасынтәи иакәшаны абрахь наҟ Бедиа иалаларц ргәы иҭан, аха абра иахьааз азасада иақәшәеит. 38-ҩык ахьеицыз абра иҭахеит 20-ҩык аҷкәынцәа. Ну, 18-ҩык абра иҭахеит, ҩыџьа итҟәаны иргеит, итҟәаны иргаз убри иршьит ҩыџьа Қырҭтәыла. Егьырҭ 18-ҩык рыԥсы ҭаны, ихәны иаан аҷкәынцәа зегьы рхы иахәаны убыс иалҵит. Иазгәаҭатәуп, аибашьра ашьҭахь ари аҭыԥ аҿы зышәагаа маҷыз абаҟа шықәдыргылахьаз, ари агәыԥ аҿы ирыцеибашьуаз Мурман Гәарамиа иаԥшьгарала. Мурман Гәарамиа дыҟоуп, аҷкәын убри иара абри далан, иара дыхәны далҵит, мчыбжьык абна дылан абри, абра ажәылара анаҟаз убри нахыс. Иара аҷкәынцәа иҩызцәа еицхраан абаҟа хәыҷык дыргылахьан, абра ахаҳә шьҭарҵахьан. Аха иахьатәи аамҭала уи еиқәшәаӡомызт, нас абас ирыӡбеит аҷкәынцәа хәыҷык еиӷьны иҟаларц азыҳәан, 25 шықәса ахыҵра, аибашьра анҵәара абри зегьы иаҳа еиӷьны иҟаҳҵоит ҳәа иалаган Аԥсны аԥхгара ацхыраара рырҭеит. Аиааира амш 25 шықәса ахыҵра инамаданы Бедиа ақыҭан абаҟа аргылара хыркәшахоит цәыббрамза 26-нӡа. Абри аҭыԥ наунагӡа иугәаланаршәоит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз 18-ҩык арԥарцәа рыхьӡ кашәара шақәым. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахшара рацәа змоу аҭаацәа рхәыҷқәа хәыда-ԥсада ашколтә форма ҿыцқәа рыҭахоит аҵарашықәс ҿыц аламҭалазы. Абри аҩыза аԥшьгамҭа ҟанаҵеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра. Ас еиԥш агәыҳалалратә акциа иадгылеит атәыла анапхгара. Миллионк мааҭ рыхә аформақәа аахәан аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи рзы. Иахьа Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахаҭарнакцәа ашколтә форма акомплектқәа рырҭеит Гәдоуҭеи Очамчыреи Гәылрыԥшьи рҵараҟәшақәа рхаҭарнакцәа. Ишыжәдыруа еиԥш, аҵара министр иӡахк ала, сынтәатәи аҵарашықәс аҟны ашкол хәыҷқәа зегьы рзын иалагалоуп ашколтә форма. Иҳадгылеит Аԥсны аҳәынҭқарра, убырҭ рыцхыраарала ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәа рзыни, зылшара маҷу аҭаацәа рзын иаахәоуп ашколтә форма. Ари ашколтә форма убырҭ аҭаацәа хәыда-ԥсада ҳамҭас ироуеит ахәыҷқәа. Араион аҿы даара ирацәаҩуп зымчхара маҷу аҭаацәарақәа, ахәыҷы рацәа змоу, абри нас аформақәа зегьы-зегьы ԥшьҩык, хәҩык, фҩык ахәыҷқәа ашкол ахь изышьҭқәоу ыҟоуп, ирцәыуадаҩуп. Убри ҳасаб азуны, нас, Аԥсны аиҳабыра даараӡа ацхыраара ӷәӷәа ҟарҵеит, нас излымшо ацхыраара рыҭара азыҳәан. Асиақәа шьақәҳаргылеит, аԥхьа асиақәа хәыҷык еиҳан, аха нас зда ԥсыхәа ыҟам ҳәа, нас ҳраион аҿы 72-ҩык аҵаҩцәа, 34-ҩык аҷкәынцәа, 38-ҩык аӡӷабцәа ыҟоуп. Асиақәа инарықәыршәаны иахьа нас абарҭ ашколтә формақәа ҳарҭоит. Даараӡа иҭабуп ҳәа хаҳҳәаауеит, абри аус аиҿкаара, афинанслоума, даҽакалоума, ацхыраара ҟазҵаз зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа, дара аҭаацәа рыхьӡала, аҵараҟәша ахьӡала, арҵаҩцәа рыхьӡала идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Асабша, цәыббрамза 1-азы Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны аҵарашықәс ҿыц иалагоит. Ари ныҳәоуп ашкол хәыҷқәа зегьы рзы. Еиҳаракгьы сынтәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь зшьаҿа еихызго шәҩыла ахәыҷқәа рзы. Аиҵбацәа рҭаацәа рыцны ашкол ахь иаауазар, аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рхала амҩа иануп. Урҭ амашәыр рацәыхьчаразы ҳаԥхьа ишьҭоу аныҳәамшқәа раан аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа русура рӷәӷәахоит. Амҩатә машәырқәа ҟамларц азы еиҿкаахоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Убас аҵарадырра амш, цәыббра 1-азы, ақалақь аҩныҵҟа амҩаду иаԥну ашколқәа хылаԥшра ӷәӷәа рыҭахоит. Аҵарашықәс нҵәаанӡагьы аинспекторцәа уаҟа аус рулоит. Абри атәы иҳәеит ҳкорреспондентцәа зыҿцәажәоз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба. Госавтоинспекция будет проводить мероприятия, в первую очередь, возле школ, где есть особо загруженная дорожная сеть. Скажем так, в городе Сухум их очень много. У нас на республиканской трассе ряд образовательных учреждений располагаются. В городах чаще всего, где, вот, допустим, пример приведём, вторая школа. С одной стороны, четырёхполосная, скажем так, улица Леона, с другой стороны, трёхполосная улица Ардзинба. И на таких участках необходимо будет усиленные наряды в этот день поставить, а также весь образовательный, скажем так, период, чтобы там находился наряд милиции, который непосредственно будет нести дежурство для организации безопасного перехода пешеходов, учеников. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра 2016 шықәса раахыс Аԥсны аҩныҵҟа арҵаҩцәа рзанааҭтә зыҟаҵара аизырҳаразы алшара рнаҭоит. Аҵарашықәс ҿыц аламҭалаз аҳҭнықалақь 10-тәи, 2-тәи абжьаратә школқәа рҟны имҩаԥган ҩымштәи асеминарқәа. Урҭ ирылахәын 150-ҩык инареиҳаны ҳтәыла арҵаҩцәа. Асеминарқәа рҿы арҵаҩцәа рԥышәа рымардон Урыстәылатәи рколлегацәеи аҭыԥантәи аспециалистцәеи. Акурсқәа рхыркәшамҭаз арҵаҩцәа изыхәҭоу асертификатқәа рырҭоит. Дара ражәақәа рыла, араҟа идырҳаз адыррақәа хымԥада русураҿы рхы иадырхәоит. Аҵарадырра аминистр есышықәса имҩаԥнагоит арҵаҩцәа рзы акурсқәа. Сара раԥхьаӡа акәны сақәшәеит сынтәа. Аҭоурых сҭиуеит Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҟны, сзылгазгьы аҭоурыхтә факультет ауп, аха обществознание ҳәа иалагало апредметгьы ҳара аҭоурых арҵаҩцәа ҳауп изҭиуа. Аха уи амаҭәар иаҵанакуеит политологиа, социологиа, иуриспруденциа, урҭ амаҭәарқәа ҳара лымкаала ауниверситет аҿы аҵара анаҳҵоз ҳархымсӡеит аҟынтәи ҳдыррақәа иаҳа ихьысҳазар ҟалап. Алекциақәа иаҳзаԥхьон даара ҵарауаа дуқәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭырхуан, даара интерес аҵаҵан ҳаицәажәара мҩаԥысуан, гәаҳәара ду ҳзаанагеит, сгәы иаанагоит, даара ҵак ду змоу ус мҩаԥгатәуп иахьа ҳхы ахьалаҳархәыз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳреспублика аҟны аԥхасҭа маҷымкәа иҟарҵоит Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәеи амармалташьтә птәи. Урҭ ирҿагылан имҩаԥысуа аусура иазкуп ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭа. Америкатәи ахьынчпыпыр шкәакәеи амармалташь птәи иахьа Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рҟны аԥхасҭа маҷымкәа иҟарҵахьеит. Урҭ рнаҵәаразы иахьа алшарақәа маҷымкәа иҟоуп Гәдоуҭа араион амашьына-технологиатә станциа аҟны. Уи аиҳабы Лаврент Сақаниа иаҳирбеит уаанӡа ирымаз, иааигәа ироузеи атехника ҷыда. Иара иажәақәа рыла, иахьазы атехника уи амаҵ азызуеи рзы араҟа еиҵахара ыҟам. Иахьа Гәдоуҭа араион абри ахәыҷы амаҷашьа рзыҳәан ҳаазҿу, абри абак ҳазҭгылоу ижәбоуп, абри ахәшә ичит ҟазҵоуп иара, рыӡбагьы ықәызнагоит, ирыцқьоит, ахәшә аԥнагон ауҭалагьы. Абри Гәдоуҭа араион акәым, иара Гагра араионгьы ҳазхоит, акзаҵәык аус утәуп. Уаанӡа ишаҳҳәахьоу еиԥш, ахәаҷақәа рнырҵәаразы ахәшәқәа хәыда-ԥсада араион ахадара ақыҭанхамҩатә усбарҭаҟны ауаа ироуеит. Аха анхацәа рзы литрак ахәшә ақәҭәара 3 мааҭк ашәара даара иуадаҩхеит. Иахьа Гәдоуҭа араион шьыжьымҭан асааҭ 9 рзыҳәан иҭыҵны ицозар, абарҭ атехникақәа иеисны ицо хәба ыҟоуп. Рыхәбагьы ҩба-ҩба тонна ргоит. Убри 10 тоннак зныкала иақәырҭәоит. Аха иахьа целый день изықәнаго еиԥш, сааҭк, сааҭк аус руит, 7 сааҭк. Уи, ну, сааҭкала абри иҭанарбоит. Сааҭкала ихнанарбо, 800 метр рҿынӡа иақәҭәо ицоит, километргьы ихцоуп зны-зынла, џьара-џьара. Убас иоуп. Изҭаху дааир аус иадаауалоит. Аспециалистцәа ргәаанагарала, ҳашәхымс илагало ҭагаларазы иҟало ахәшә ашәараан ахәаҷақәа иҟарҵо аԥхасҭа еиҵахоит, урҭ рҽахьырҵәахуа аҟнытә. Аха иааиуа ашықәс зегьы ҳҽазыҟаҵан ҳаԥымлар, аԥхасҭа сынтәа аасҭа кыр еиҳахар алшоит. Енвер Арџьениа, Наур Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леир алшоит, уахынла 17-22, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.